สัมมาสัมพุทธัสสะปะริณพุตติวะสตาปัฏฐายะเยวัจจตนาพุทธัสสะสนัสสะโยกาลสะกะระณียสลักเขตัพเพยจัปปะดามเรียบรอบอัมปีกาลอังปะระหังสัมมาสัมพุทธิปรมครู พระองค์ทรงลมลดคันหายโจลกันปริณเพียนในกรามดามซาลพระเตียงกูน้องกรองโกเซนเรียไงยังเกียเยี่ยมังเกียคือเป็นบรมัยข้างขนาดใครปิศาชนะมาสังบกัดประจุนในเมียยุสังฆาระบอบพระองค์เตยการพระองค์ในกิเฮเว บ้านประจุนมาเผยประมวลชนามบ้านตระดังใส่สปรัมชนามเทวตกกระกิริยาประมวยชนามเตรียประจุนแปดสกุลพระองค์ดำรงคันหายโจลกันปริณเพียนประปุ่มมาลักษัตต่างหลายในขนมกรองโกเซนเรียกนอมเคลียร์ฟูเชียปนักเกย์โบเชียซับ ระบอบพระองค์รู้สลายหายก็ใจประเทศตึกสัตย์จังพรมใบนกเกากาสร้างเจ็ดได้บรรจบตกเมียนประบาดอาเจียสตุเรียกาสร้างนกเกาได้จักรหะเจดามเรียงตื้อบกัดศาสนาตั้งได้พิปังตรงโจลปริณเพียนตื้อมาตัวสมัยปัจจุบันการนิคืนทาพระพุทธศาสนาเก่า กลองเตหายบานปีปอนปรามรอยหกสับประมวยประภาษาใครกลองเตหายบานมวยใครไงกลองเตหายบานดับปมเปิดไงไปจับบันไดเลยนี่ในขนมชนามคาจัดวาสะวาสานดัดเดือบวนการใครอาศัยตรึงหนึ่งไงเศร้า ไงใครชนะในโลกกำหนดตกจะไปจะบันนาการอนาคตเกลเลยไอพระพุทธศาสนาเดินเดินเสร็จสอนเดินทางบกเตียเดินสอนปีปอนบุญรอยสามสบใบประภาษาใครเดินสอนดับใครไงเดินสอนดับมวยไงบอกรวมสไรต์ต่างอ้อต่างอัตตาไปจะบันนาคต เคยท้าพระพุทธศาสนากรุปรามปวนพระประสาทดอยบริบูรณ์นะโมตัสสะเพกเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเพกเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะเพกเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธรัตนัตติยัสสะมนังสัมไดนะเวรทอติสนานะขนองอกาสไงนี่ยมปะกะระนาโสมทวะอภิวันบันตนกายกราบถวายบังคม จำปวงพระเพกวันตะมณีอรหันตะสัมมาสัมพุทธิปรมครูจิอังมจ่ามวยอันเลิศได้ประทอได้เจียนในเยียนในกะทอได้จิตทอสำรับดักนำถึงจูนในปุโปสัตได้ไปนังเจงจะตกแต่งพวงในสมกรบนมัสการ จำปูประสังแตงปีปูเมียนสามัติสังนังพระอริยสังดาวิสิกได้กรบสังขัยแบบอย่างคลายแต่ปัญไอเราเกียเจวันตรายยาจะอุปันนาจะอุปัตเตเวปุทเทติอานุพิเวเนะเวเนะสันโตอเซสตาวสัพพันตราย ยะนิเวรณัตทางดอยกลในเกริยานามัสกายจำปวกกลปรัตนะไตรจิปัตขังดาวมบกปเนตกโดยจิเครื่องสำรับกาปีเรียแรงในวิบัติปยันตรายจังลายจังปีประกาเมียนไอชัดติกะอันตราย
an ta ra yên na đi môi đai bầm rong nâng cao miền hơi triệt trái biệt biên tự tam lời chất nâng phi hệ an ta ra yên na đi môi đai bầm rong nâng cao miền hơi triệt trái biệt biên tự tam lời cài đạo tế chiên nập hiệp nay bắt đầm mát sạc cài châm phục côn phá rát tân nạ trái con cái từng bay mọc phần này cửa sông áo xe rây xua xa đầy nâng chơi chìm mang cố vì bó là sọc cổ bà ca chôl cát miên đoàn bà ca ná cổ bà răng nâng phút bó rì sát sát bà rõ chết ngay chẳng lai chẳng phuông cầm bay khliên khliệt khai chơi chìa bà ca rẽ đất tầy lời ý tao phá răng thơm mẹ tì xa năng á rát thay xa mì lòng đáp đất tây âm phi bắt nằm mắc sạc ca nị tây cư khuyông cơ na át mát hiếp chẳng bay bà ẵng để ban công lực kre thom bia sẵn nạ tình tâm khuyên ni át rai phi sạc đây á rát thần niên nì môn âm phi sầm nạ bà đây chỉ côn kru chạp át thị ca thamay để miên phở niêm bà nhạt sâu thiê vế sai bồn thôn hai nâng lúc ở cha nâng cân nạ cam bạc ca vọt xa sẵn nạ bụt ta xa sẵn nạ răng xây để nơi khăn nông đầm bàn Fresno rất California đi và rộng tiếng bụt bò đi sát chùm đọc chương vọt bụt ta xa sẵn nạ răng xây từng mù ni bàn rất tình liên đi môn khăn nhông cân nạ thơm á chẳng bay phở ơn đi đang bay nâng sầm đáy nếu phở thô tì xa lợi biếp phở đệ phô cha phí xoay chả nìa miền ơn đã xua miền ơn đã chlời vẫn chẳng cứ thô tì xa thay nế mình men tì xa tay mà nẹ ấy mà đong mà nẹ nụ tế cứ miền chia đợi biếp phở đệ phô cha phí xoay chả nìa miền ăn để xua miền ăn để chơi đừng bây ở cao chỉ thom mà tiền chỉ thom bé bẩn đa được cây muối đo phì xe sầm rập chỉ ca lược mà ha cơ sở này phải kín phải kêu chạm ăn thì cả thay này phong chẳng cứ ngày đi dừng chặt tha chỉ ngày tật làm cà ri ngày đi chỉ ngày tật làm cà ri chiệt ngay đây bậc cao đời mà ha là khát ta rắc mà ha mang cùn đôi chỉ dương ban put thiệp bị say prea nâng cư miền prea kêu cha đi cà thay hãy nâng put thiệp bị say và put từ lâu hãy nâng này put thiệp bị say đam pu ti prak đại chiết tâm năng tu ăn này prasama samput chiết param bậc kêu này dương chẳng cứ sự mất thì pha tương lai xinh xinh để cắt lại khăn ông tí ni rưu ca chỉ bóp bà hẹt bôn để cắt lại khăn ông ổng cà phê ni cứ ả sài mọc bì bôn ni cắt bì ca nè chữ rưu ca tênh tăng bà kêu chạp át thị ca thơm mây dì lại hai nâng chlong khươn tu thị bật hai nâng bụt thiệp bì xe nay bà Phật tử rúc ông thầm vầy đủ phòng chẳng ngay nay chìa mà hào là rất thông bà thiên nà chẳng môn nâng sầm đầy thô tì xa nà nhóm bà cạ rô nà cơ sông nà mát sạc ca châm phua về lục rưu bà thiên bút tử cạ sà ma cung bà sàng khám ái cứ bà đây chìa côn ách thị mà nay băng sàng hãy nâng sông cử rúc nà mát sạc ca châm phua và đây chỉ côn mà hai dân nướn hai nâng sông cờ rốt đà mát sạc ca châm phô và đây chỉ côn đại trái chia ê cắp bà nhau giang nướn giang cái gì giang nướn để bà ông chia bà mà hai thầy hai nâng sông cờ rốt đà mát sạc ca châm phô ạ kẻ lì khá út tạ cạ sà mà cốm cư thông mà sà rây xem chẳng thi nâng sông cử rốt Namaskar chẳng phua và đây chỉ côn chia Phật Thê Ra Nụ Thê Ra
Krup krup ba ong de ban di môn mok âm pi vọt nia nia mok phu chia pa đê kia hạ kạ đang bay rong chăm tê tua tây vật thô âm pi put tê bò rì sát ruột bà sang tục đôi chì sre bôn à nốt tà răng phô nhờ khê tăng lô kà sạ bà sang đi chì sre bôn put bò rì sát miên pui cư sạch thiê bì chàng nam pu sẽ thiê cứ phải chạy bốn dốc từ xa pru sẽ bòn chân cao triệt nà na cứ ban sóc từng pleo cái sóc từng pleo chật chân sẽ đây sóc này ấy cứ cao móc âm pi put bò để sát tận xong ban việc cao sẽ đây sóc sập khâu bôi nhà sát ôi chỉ giàu cao tận xong bòn đấy cứ nằm móc nơi sẽ đây sóc na hơi non ngọc cà phê đi dương chất hai chìa rìa trầy muối và cóp tật đôi bạc hà cửa xa lạc phương phổ ná phụ dương bàn sạch đắp nây bà thò tì xa nà nâng kẻ bầy hồi vị thi bôn ní chân ná bốt bò rì sát bàn phư vị thi đăng hai bà cừu chạp át tì kà mây cư bà niêm sâu mê thịa vi sai bồn thôn lành công lư asana đo bị xe bị sao hay put bò thì sát nâng lư tầm công tầm cao chào atika tham ấy nâng cứ thả mình nghe tê tì tật đây vật ram nhiệt dùm đi cổ đô chìa nâu bật tì cam bì chìa chẳng đáy cứ miên tăng ẩm pi sẽ la chăn xâm rạp bẩm pinh bon chìa cả lành thông mà sẽ phía hãy nâng pra miên pra phì hiệp để liếp lôn tự đôi po miên sao bà nạ hiệp miên tùm rung bài bọt bạch rạch chả nạ bọt đôi chia bà tì cầm bà chia phóng đời hãy nâng ban co sang nơi sử mất tự phó tương lai sinh xê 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 nâng nông vọt bút tà xa xa nạ răng xê ni hãy chìa bì xe khlong thuyê phlâu lùm chạc bì tông ni cú ơi chia tì chập và rong cú ơi chia tì chia đẹp là đôi chia cả lên bằng hai phơi bồn rư cọc ba phơi bồn đòn put bò để sạt ra để trôn mọc tạm nâng cứ tận đôi chia ba thuyệt bồn nâng cứ sầm rạp ở dưới cao chia kết chỉ vua kê mua dịch đây sẽ sao cứ rộp án ông phi sầm nặng đợt tây nâng có mốc ông phi dương miên bôn tờ miên bôn hơi dương chuốc tên nâng sóc chuốc nâng chùm rờn chân khơi thà bút bò đi sát khmai dương đền nơi khnông giả hà rát ở mà địch ni miên cả xa mở kì nâng phong miên cả sở thiên nâng giang mốt mòm sở thiên xa thụ và tắt thịt tà sở thiên tầm con mòm hơi cứ sầm rách tăng phi phải giói bạch chế bón nâng phải giói bà rạ lộ phải giói bạch chế bón như mưa khơi thư xả la chan ca xả la chan phư phải hiê ca phải hiê phư ở vây tầng o nâng ca chia sẻ mật thật phó à sáy phí sẻ thiê đầy phút bò đầy sát đầm co trời nâng cứ phó bạch chế bón hồi phó tư bà rạ lộ tiết cứ nhôm bà cót chế bán từ tam ốc bà đầy sáy riêng luôn chia mình khát lời chẳng cứ không có cà phê đi ban lơ tầm công tầm cao bật cru chạp át thị ca ni mình bên tâm tay mà ông đang tế cứ tha bật đây chỉ con bạc thòn chia ở tây tắc bật chạp át thị ca lúc ban phương ảnh định chỉ thòm tới nâng cư nâng không thê chia bật nua bố chia bạp bật chết nơi khnông và Phật Sa Sana lúc đời xa ở tầng bôn ở tầng ở dụ mình bên cả đời bạc bằng cầu cứu cha thì ca nít đời xa tại miền hết hết ấy mùi nụ tế cứ thà và sáng cứ bàn búa nơi khnông Phật Sa Sana nó cứ ở tầng phải chốn ở tầng ở dụ ở tầng bôn chẳng kì hai thà anh đích chật thóm rước cơ sau ti vòng cốt nín ní nơi khnông nơi bật thò nơi khnông phết chia bật nùa rồi bà ông đợt tây tiên nâng cò nơi chuôn ca cò ơ nịt say nâng Phật Sa Sana nhớ
ah đi say tới co bon à dụ một toàn ah thế phần ah đi say nó co trời lìa chạ sẽ khà bật tới nhóm co tay tăng bậc lưu ai cha đại ca nó chia bận to chẳng từ nâng cư chia tầm niêm tầm lo ở bên này và Phật tử sát na đã bỏ dường này cứ chui vừa cây càng nghĩa chia bận to bận to bận to bận to hồi ngày nay nhôm lực đây và ca tha ngày nay ban khu cha đại ca khmer hồi khu cha đại ca nâng khmer phong hai cọ miền vây của khmer miền rúp sầm bát miền vị chia sầm bát hãy miền bảy nhà sầm bát nâng phong chẳng cứ nhôm lực đầy một toàn bậc cao đầy ma đầy nhôm à cha lực đầy hối lùa cha tha anh lịch chẳng phê mình tiền đây lịch chẳng phê mình tiền xây khăn lông tầng on đi sát tay chia đã bỏ xong kha đã thó chia đã bỏ mình tiền hết nhôm lực đầy hay nhôm tha chọn bàn là bỏ là o bạn tiếng này nhớ mà chuông ca mà mau bị bà ăn mấy đây nhớ cái mau bị phồng mà mau bị phồng bộ phồng ăn để phồng phiên và phun nó và tất cả than phồng mới lấy chẳng bạn đây tất hồi tập mau bị than phồng nhiệt vô mặt mà nơi bị không ai lư sâu cha cha tầm nào khi liệt tha lục khu sự kế để buông mà chỉ vẫn sẽ tập mau bị phồng điện đó bị ọt bọn bị phồng mà cao điểm mà nung nâng á hỏi bàn mà bua nghĩ sắc kì bắt là khai cho khu dự khế mau bị mà nung hồi dùm ta mau bị mà nung mau bị tê bắt đá nung tiền tọt đê dùm tiền tọt đê và chẳng vì ọt tiền thà là khu nung đang mau bị tê bắt đá còn đăng hỏi mau bị bà phồng mà đăng bà mau bị bà phồng mà nó sẽ không tục chất đây hỏi bà mau bị tê bắt đá mà nê tê bắt đá xoay nê tập sập bát tập đọc giang nó cứ tẹt chân là người đâu tập sầm lây tập nó cứ mình tiền to đây nhiều chẳng tục đôi thà lực khu sầm bê thi vi là sai bần thân ngày nay tục thà tham mau pi phom để cho nhiều nữa mau pi phom bắt là hương thà chọp thời cha thời ca chọp rừng mình chọp nô mình bé là sai từ lư từ lực cứu tay mà ông ấy xâm rạch bật tay tế xảy ra lươn lúc ở cha cân nạc cầm mà cá hãy bột bò để sát chấm nóc trường vọt hồi bật sân đi công vay câu bây đón nhôm chôn bình vọt anh em ấy gì hồi vay câu bây đón xếp tầm mau pin nè anh em tục chất đi nhũng tục chất đi bắt đầu hương thai buồn dư buồn chạp rất thư dự kế mà chỉ vất đến sáng cho lưu nhôm về bởi nhôm chế chóng là nâng hàm đăng nghề vì sáng cho nó chóng nghề nhôm bởi nhôm mình chế chóng là nâng đập bọt là o nó đổi bạc là nhôm đổi bạc bởi bởi nhôm chế chóng ở đây tê ai program cái thân tới khai cái thân bình hôn bọn rồi khai chung bình hôn bọn ở từ nà đây nhôm ở từ nà đây bởi bởi giật đặc khai bọn này ở program chạy để ping phong mấy mạo đập này ấy là nó lư cong chọn mua nhiều lư mua chọn cả nên bán đây nhiều và bệnh chứng cứ ngày nay khi ông cần là đang bị tisna cái bay và tam tầm niêm tầm lóp tisna sân cây chỉ niết cái bay bàn tay đòi phê về liên nâng cò về khlay phong bình chân cư lực sầm nua xua đang bay lực và thò xua đang bay chia cả xạ xua đòi lúc và chạc đang phê và ăn nơi nông tin lấy cò miên và đây chỉ con vì riêng cả thai rau áo cron đại chia và cừu sầm thị và cừu sầm thị đang bay một tì xná nông ngày nay đang bị chậm chay nơi bệnh hạ cầm hội bà ông đến nơi khang chuyên đại này cứ bà ông kê sa rẽ vị đại du xuân cổ sầu để mong ông pi Washington State nâng cổ tít na cổ phu chi ở nước thái đờ
chẳng tí sna ngày nay tí tự tam đầm nào bôn ngày nay cứ tháp bôn tay tăng bậc kru chấp át tị ca này miên kết để vô độc phong phu na đại miên bậc kru át thị mà nay mang sang chia bậc thiên phật tất cả sa ma cúng đầm bay mộc châu ruộng chia thập bậc đây đợt bậc thông bậc thiên năm ở cả ngày nay nay chia một tận nạp hiệp độc phong phu để cắt tầm lay mình bàn lời hơi ngày nay tiết cơ lực bật tho mà xạ xua đời lúc mà cha để tê sna chỉ mùi khỉa để bảo lúc mà cha để nơi khang sẽ đầm đầy khi nhóm cơ ná miên dịch đây xạ xua đời lúc mà cha bịa mùi để dừng hai thà bật kru chào át thị ca bịa thà bật kru chào át thị ca ta bịa cực kru bịa tha bậc kru cha đề ca ní bậc pre chia phía xa khmai ơi sẵn nọc sẵn đáp ta ban sẽ đầy giang na tới lục mạch cha sôm bà rạch tình ni Thank you.
សាធុសាធុសាធុអវសោអនុត្តរៈនិវេសនាហេខ្ញុំកណាដែលបានស្ដាប់នៅប្រសោសៀងសំលៀងព្រះវាចា
ដល់បងប្អូនអនុថាដែលបានបកស្រាយបរិយាយអំពីប្រធម៌ដែលខ្ញុំកណារដែលបានសាកសួរអំពីពាក្យថាប្រគ្រូចៅអធិការនេះបើតាមខ្ញុំកណារដែលបានស្ដាប់ប្រធារៈនៃការរបស់ផលនុថានេះឃើញថាមានសភាពនឹងគឺធ្ងន់ណាស់ ឬក៏បន្ថែមនៅភារកិច្ចនឹងគឺកាន់តែធ្ងន់កាន់តែធ្ងន់ទៅតាមអនុថាដែលបកស្រាយអំបញ្ញមិញនេះគឺមកអំពីពាក្យថាប្រគ្រូនេះមកអំពីពាក្យថាគរុគរុនឹងបានគេឲ្យធ្វើចតិកានឹងបានជាឲ្យធ្វើចិត្តធ្ងន់មកពីរឿងការងារនឹងវាធ្ងន់ដែរ តែការងារធ្ងន់ធ្វើចិត្តឲ្យធ្ងន់បានសម្រេចកិច្ចការងារនឹងបានពាក្យថាអធិចៅអភិអភិនឹងប្រែតែក្រៃលែងការៈនឹងមកពីការៈធាតុប្រែថាធ្វើនឹងដល់ក្រៃលែងណាស់ក្រៃលែងកិច្ចការងារនឹងទទួលភារកិច្ចពីពុទ្ធបរិស័ទនឹងគឺប្រកាសជាធ្ងន់ ប្រកាសជាក្រៃលែងដូចជាអនុថាបានបញ្ជាក់អំបញ្ញមិញអញ្ចឹងមើលតាំងពីភិក្ខុមើលតាំងពីសាមណេរហើយមើលតាំងពីព្រំនៅព្រំសីមាវត្តអារាមហើយគឺក៏រសានៅរបស់លហុផនគរុផនអីហ្នឹងគឺសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ អញ្ចឹងគឺទទួលភារកិច្ចនឹងគឺធ្ងន់ណាស់ចៅអធិការប្រែតែធ្ងន់ធ្ងន់ទាំងអស់ធ្ងន់ទាំងចិត្តធ្ងន់ទាំងការងារហើយទទួលតាំងពីការខុសហើយនឹងត្រូវទៀតអត់មានទទួលមួយបាននេះបើតាមស្ដាប់មិញនេះគឺថាខុសក៏ទទួលត្រូវក៏ទទួលដែរបើអញ្ចឹងប្រគ្រូចៅអធិការនេះបើទទួលធ្ងន់យ៉ាងហ្នឹងតើຕົកឬក៏សុខជើង ប្រកាសជាមិនសុខទេប្រកាសជាមានផ្លូវចិត្តនឹងគឺទទួលភារកិច្ចຕົកខ្លាំងណាស់ពីព្រោះបុរាណពីដើមគេថាប្រគ្រូចៅអធិការនេះប្រៀបនឹងមនុស្សប្រៀបនឹងមនុស្សមានផ្ទៃពោះមនុស្សមានផ្ទៃពោះនឹងគឺមានទុកប្រពន្ធណាមនុស្សមានផ្ទៃពោះមានទុកប្រពន្ធណាយល់អញ្ចឹងប្រគ្រូចៅអធិការនឹងក៏មានទុកប្រពន្ធនឹងដែរ មនុស្សដែលមានទុកស្មើគ្នានៅក្នុងលោកនឹងគឺមាន3ពួកទី1គឺប្រគ្រូចៅអធិការទី2គឺស្ដេចផែនដីទី3គឺមនុស្សស្រីមនុស្សមានផ្ទៃពោះនឹងគឺមានទុកប៉ាន់គ្នាញោមមានផ្ទៃពោះទុកប្រពន្ធណាគេហៅតែឆ្លងទៅលេគឺថាមានរស់មានស្លាប់មានទុកណាស់ហើយដល់ពេលធ្វើស្ដេចក៏មានទុកដែរ ចុះមនុស្សធ្វើស្ដេចគ្រប់គ្រងមនុស្សរាប់លានអ្នកឬអីមិនទុកទទួលខុសត្រូវយ៉ាងណាគឺគ្រូចាតិកាក៏មានទុកទុកដូចគ្នាប៉ុន្តែជួនកាលក៏វាស្រាលដែរស្រាលធំញាតញោមស្រឡាញ់ញាតញោមមានសទ្ធាជាមួយញាតញោមមានការទំនុកទុកចិត្តញោមហ៊ានលះបង់កម្លាំងកាយលះបង់កម្លាំងទ្រព្យ ដើម្បីចូលរួមឧបត្ថម្ភអានឹងគឺបានន័យថាប្រគ្រូចារការនឹងវាស្រាលហើយយើងស្រាលបញ្ចឹងបើតាមពាក្យរបស់នុថាដែលបានបកស្រាយមកអំបញ្ញមិញនេះគឺមានភារៈនឹងគឺទទួលធ្ងន់ណាស់បញ្ចឹងខ្ញុំកណាក៏ញាតញោមក៏បានជ្រាបអំពីពាក្យនឹងហើយអំពីអត្តន័យប្រគ្រូចៅអធិការបញ្ញោម យល់ពីពាក្យថាប្រគ្រូចៅអធិការនេះប្រែថាធ្ងន់យ៉ាងនេះញោមប្រកាសជាមជួយរែកមកជួយពុនមិនមែនឲ្យគ្រូចៅអធិការនឹងហែកម្នាក់ឯងពុនម្នាក់ឯងទេញោមហើយពាក្យកណ្ដបោះពាក្យបោះសាលាឆាន់បំភុំនឹងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃគ្មានបានធ្វើអីទេហើយបញ្ញោមមកជួយបោះពាក្យញោមមកជួយបោះកន្លែងដើមពោធិព្រឹក មកកន្លែងនៃសង្វេជនីយដ្ឋានទាំង 4 កន្លែងព្រះអង្គទ្រង់ចូលបរិនិព្វាន
sầm đây thom bị chạ cặp và vật tận đã sốt và ăn và sốt ấy nâng cứ mọc chui sầm át lây bực nẹp bực tục tất ấy sập bẹp giáng tăng pi sa la cha này chị đám chui bom phom chui ấy ngay xa tất liệt mọc chui điệp chòm vót anh đang bàn đây thành nhóm vô làm pi pịa thà kêu chạm át bị ca nâng về thà thu nơi hồi vật sân này nhóm mà tất bạch chân mà khai bạch chân bọn ấy người hồi chan tục chào mình chui bom phom mình chui sầm át thế anh đang ăn vô pịa thà kêu chạm át bị ca đây nhóm bình chân anh đốt thay chay mà đi bật con chia sầm hết sầm phật bật bật con mềm bắt được nhóm cả nam miên dịch đây sáng say rứt coi chầm ngon được nông sân cung ấy cả đói sân cung sát na cả đói sân cung phơi lâu cả đói bắn tè khiom cả na lược chia sầm nua đằng bay xạ xua đòn lục mà cha chia nốt thề ní đằng bay sầm nua ní đào chấm từ lư chữ rư bậc ru chấp atika hết được mặt đất ban chia nông sân cung này và Phật tử sát na nước ban chia bậc kru chấp ati ca sự cốt tư rước có anh lịch thom tư hội put bo để sát nâng tay tay sầm lăng mưa tăng ẩm pi chạ để gia sầm bát rub sầm bát vị chia sầm bát bậc quân mũi đầu bay tay tăng chia bậc kru chấp ati ca đắc nom vọt để mùi cho hết ấy ban được kỳ ba trăm rước bậc kru chấp ati ca vừa chia bậc kêu chấp ăn cả chẳng nốt thể bậc tha sự cốt mùi chẳng tới bài chạm ở ấy là na thứ của thơ đấy vậy na thứ ở cha của thơ tất ta na thứ ở cha của thơ tư rồi nhôm na thứ cam mà cả của thơ tư rồi mấy ban chỉ rư nẹ thông cư bậc gia thì cả anh ta mu là hết đầy sâu mà rạch tình yêu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Ta sẽ về trang ta sật thoa đột thay. Nên đột thay viên là dù sạ thử vô hay sạ sắp và rõ lại. Anh đột thay để ban thưa chìa thò mà bò để dài dàng bọc bái. Xong đây Phật ca chạy chun đò bốt bò để sạch. Để ban xâm nô sạ xua thà hẹt ích chìa tầng cung
dường đi trâu rơ nẹ miền sở mặt tập hiếp đang bay một cục crom rư có một đắc nòm cùng nâng hội bờ sân chìa mình trâu rơ ta viên miền mô là hết chẳng mây hội mô là hết chẳng mấy bán chia kỳ trâu ca trâu rơ chẳng được nông sân cung nè sân cung tế chiết cả đói sân cung nay Phật Phật Thích Sa Sna cả đói hãy sầm khán cứ Phật Kru Cha Đi Ca Vọt đi cứ tha bờ rơ khó Phật Cót Chị Khó hồi mên rương khó ấy thom mà đà tế rơ nè khó đức ai vừa ai Phật Bò Đại Sát chùm nọc chương vọt tầng mô nâng cứ tha miên ca tốt tên khá quay cầm nét khá nê mà nốt mà chương vọt đang mơ mốc khá nê mình chọn nâng mau phì rương vọt đang hay nhu hồi bật sân nhờ mê vọt miên chùm nê miên chùm nê chú bạc lọt miên sở mặt tập hiếp đặc đòm nó cứ san tập hiếp chanh bì khăn ông vọt tờ hồi bật sân nhờ san tập hiếp chanh bì khăn ông vọt tờ hơi khang krai vọt nó cứ chùm nọc chương vọt nó cứ san tập hiếp krom rút krom krua xa tầng ọt hết được chúng ta hãy ban dự ca chứ rơ chia và cứu cha đề ca nó chia ca sầm khăn sầm khăn á cứ sầm rạp đắc nôm vật đà ram và Phật Thật Sát Sá Na nê vì pru Phật Sá Ma Sám Phật và ông tung sầm đánh tha mà nốt ca na bà rô nâu sầm mà khá cứ ọt sọc ọt miên nạ tâu ọt miên nạ thông tí ọt sọc kê mà nốt sầm mà khá tầng ọt mà vọt cứ miên đọc ẩm hồi đọc ẩm nó cứ sma khnê tầng ọ sạ pân khnê ẩm nai pân khnê tọ khnê bình vọt hồi bà sọ mà chương vọt chẳng lẽ khmiên lục ở cha khmiên bà thiên khmiên ả nụ bà thiên khmiên tu nà ti ấy thế bà con chia mà nụ sma khnê tọ khnê bình vọt sọc bình vọt phùm nhu chẳng cứ mà nụ để ruồn nâu sma khnê nế cứ ruồn nâu mà bàn sọc chia đại khát này cứ này chỉ biết phiền Phật đau được bao Phật sám Phật hết đôi chân này hơi bán chia Phật bỏ để sát được nông thay ní chứ rồi rồi chào đại ca nó cứ ao miên nẹt thông ao miên nẹt phù ao miên nẹt từ tua ca khâu trời nó phù chuyện kia từng ở ở phù chuyện kia từng ở cứ Phật chào đại ca kể hai Phật cứu cha đại ca cứ mê vọt nhôm đang ấy biết từ mê cứ đặc nòm mê nó cứ thông trên kia tầng ọ mê này chẳng cứ ban rơ chìa mê vọt nó đang bị cực cực thông chiên lục và cha thông chiên cả nạ cam và ca thông chiên Phật Bò Đại Sát hay Phật Bò Đại Sát thật tùa sko tha và cha thì ca nó thông mềm buộc mềm kỳ tha sạch đạch miền bón khôn miền xạ sạch đạch ốp và lạ khá là đầu nhớ cơ nhé sạch miền bọn nó cứ vọt nào cái đó ta sẽ kết miền bọn này vọt nó miền liệp miền chây thì chạy để chôm sọc sọc bay đó phải chia bò để sạch nó chân á cứ thả miền trọp tôi chia nó thay ban phải chia bánh bánh dẫn thả sầm khăn cứ miền vỉ này miền vỉ này nó miền trọp xây lên là khô của xăm và tìa và ông sầm đây thả bờ miền sớt cứ thả miền trọp đi cò sang vót nhôm khơi này cò sang nó bạ rọt liền bởi họp liền nó cứu cha được ca nó từ thơ ca và màn chóp bàn bàn phẹt nên chờn mấy dòng mà thơ bởi hia phong thơ nè sả la chăn phong thơ lập bong phong thơ clong phía phong phơ cót tội cót thông nó sẽ ca bình vót ở rạp nó từ thơ ca mà ngay và màn chóp thà ắt miên tế sông bay tem mà chóp có ắt đề nấy cứu cha được ca nâng nâu nâu chóp nâu mà ni nhiều tần nâu chóp nâu mà ni tần nâu mà ni nâu khát đi tiên nọ tần nâu ta gọi nữa rồi và nâu ta gọi nhưng suốt thà cứu cha được ca nó để thư bằng năng prạ rập mơ rập cao nè suốt thà thư ca này nè thà ắt miên thư ấy được ọ hồi nhôm do mà bầu chia nó bầu chia hướng ấy thà bầu chia mọc thì lục miền sầu đưa nó thay phải chia mà những cư miền bị nầy nấy những cư sầu là ngài
vì nơi chạy đi ra và lấy cái hai tha ba xa thì cáo cứ chia bọc cuốn để miên ân tri sự cốt sự công miên chạy đi ra mà nhiệt nâng cứ xong mà rôm cuốn đó dịch đây cửa rôm cuốn đó cả bầu chia ông pi sầm nặng này put bò để sát mọc ông pi tức trang phẩm bầy nè để cát nước bàn này chả cát mọc pi vì nơi đang hơi cát mọc pi nè trong vọt đang miền sơn cứ bị khu chặt để cát nè nè chẳng bàn phải giặt phải dạy nè rư khu chặt để cát nè phải giặt phải dạy nè vì khu chặt để cát nhôm đang sẹp với khu chặt để cát nè mà thọp tì sna phép nhôm mới khu chặt để cát nè hơ khó mà nè phô miền chân bà tờ mũi dân lọc hơ nè nhôm ở đó về miền chấn một cái hư khâu để hư khâu rồi cha để can miền cha để can đá có miền đây nhiều cha để can đá cha để can nó miền buôn bò ran bị đau thì mỗi cứ cha ăn thì can đá thì pi cứ cha ăn thì ca chú thì mấy cha ăn thì ca khla nhiều quả khla đấy nhiều rồi thì buôn cha ăn thì ca mòn cha ăn thì ca mòn hồi ạt ma bị chạy bị hướng cha thì ca tì mùi ban chiếc bảo ran bị đau nâng miên cha thì ca chớn chẳng ấy ban bị bạc ơ đời lấy chân nào chẳng mau bị miên lấy chớn mà chạy bị che thờ bảo miên lấy tầm mũi chạy thờ được ngọt liền đang dùng ban về thờ lấy họp tung họp toàn họp mờ tung nó hồi chẳng chạy mà nghe thờ ấy nhiều chẳng cha thì ca chẳng ấy mà nhiều chạy buồn nâng chạy khó vẫn chạy khó thì chạy khó nó phê bình vọt lâu rồi nhớ chạy khó phê anh ấy hứa chân nào chạp chân nào khó dâng á nhớ hồi thư bọn này ôm mình tích gì thì bọn này bật lúc bật xong của chân hồi chấm nay của chân chân từng ôm cần là kê xâm bạp xanh khu chạy đại ca nó có mình tích hồi tích bọn này hồi từ khu miền tầm lãi ra khu nữa miền đây miền tầm lãi đã nên cái hai tụt đom ở phết này cua nè cua đã xa tụt đom ở phết đang ở ban đấy và đã xa ban lại nâu đây cứ thay nhiệt nhôm xay nhiệt nhôm đang hai miền phân biệt miền chay giam miền khmer miền pro sự liệu bẹ chia sầm liệu bầm bẹ parom paran nhưng mơ tới hạ bệ đôi chia than tê bật đa vì miền nam mũi đại tê bật đa hai nơi sạc cả tê bờ ri sai thì bà nè ốt đâm mà phết nó cứ phết bông cua phết lại nổ na nhiều mấy cái là chọn ở nơi sẽ là lực đại đọp cua phan na tiện nhiều cua ba tức là đại đọp bền lực thầm thú nghề lực là hốt là đọp cua ba là tiện nâng mau pì ấy thầm mau pì chặt là men chặt thì lực gối đại nó người nhiều lực mau pì chặt nâng bậc khom đây chặt nâng bậc khom phải lực bàn được bàn hồi mà chất nó mình pin chất đây cái lượng mà hồi để hồi nhôm cái nãy cam mà cá giá lạnh tha giá lạnh na nâng bờ sân để miên chất bình chia ao xa nó có tham cao tiền bắn tề mau bị chất kháng khăn ông nâng ấy cứ chất và cọp đói sau mình no nó chiết viên này mà ha của sò này mà ha của sò nó chiết bon thom na đại dương ao tầm lay kia ao tầm lay ao kết thì vua phong phu nâng cư chuyện nè ao nè tầm lai phong phu nè nè cao chuyện nè ăn từ cô phu rồi từ cô phu nâng cư dương ao tầm lai kê dương cờ rộp kê kê bầu chia kê bằng chân nhôm đè ban nước tầm cao ứng từ cứu cha được ca nấy bằng dây bị bon bánh bon từ cô phu ôi cha cậu được ca nắng dạ thì trang hoạt thì vô ca lệ cô thiê dạ phật tạo chẳng cứ phát thì dễ bị khổ để cao pram rồi chết mình coi từ câu tiếp mau bị ấy tham mau bị lục cơ rộp nâng ấy cơ rộp nẹ miên sơn cơ rộp nẹ để cua cơ rộp nâng ấy chẳng từ câu khổ nè một bò sát mình chẳng cứ ăn đẹp từ xe hạ bệnh đôi chỉ tê phật đa ho cắt của bọc nhiều nâng phiệp thay thầu nè chẳng chỉ cua cha để can đi nhiều mà lo khó khó rồi trời chẳng khu cha đại ca tìm mũi tại bộ ran bị đâm hai tha và khu cha đại ca đau nhóm thời school bị tha lập hiệp thom mà chết là bỏ sạch đau
sẵn đăng bây giờ sẵn đăng sẵn đăng tập phong đau cháu là dù nên nơi khắp phong ở nhóm mà đoàn thế ọt sọ nó mong thông mà chết rồi bỏ sẵn đăng đi ọt đây nhó ấy bàn khắp ấy nhó câu đấy bàn đau chết ọt sọ chẳng cứu chết thì ca đăng cứ không nên kết ấy tự ọ mình kết hướng nhóm chết sâu thó mình kết hướng nhóm chọp sâu mình chế hướng cực kết thành nhôm nâng này này chế phơ tiên chế cực rốt miệt đa bị đa ăn kết đấy chẳng o cứ sầm khánh cứ trăng thành nhiệt nhôm cứ dọc liếp sạc ca rẽ màu bạc kiên tay phần nọ hỏi cậu bán khuyên ở lo hả lây ở nhiệt nhôm mình tạch xo nâng cái hai từ khu khệnh đa nâng cái hai thờ vì xếp nâng Oliver là mong nhôm đa vì xếp ắt nhôm mà hôm nay khơi nơi vọt chả khu dự kê tờ nà, tờ lê nhà nà bát tiết, tờ lê nhà nà bát tiết đó. Ô, tờ lê nhà nà bát tiết, cứ tờ tờ cho bó đó nhớ. Nâng kì hào thà chạp át tì ca nà đà. Ôi chạp át tì ca chụp, chạp tì ca chụp nâng, nhôm chiếp với chạp át tì ca chụp. Chụp nâng ụt ụt với nhớ, chụp ụt ụt. Ụt nâng phê là mấy thà, chụp chạm kì dọc bài tờ ao nhớ. Hồi ta nhôm dọc bài sẽ tới anh cha vật ta sang khá ra hồi cháy chặn bài ở thư ấy chẳng ọ smile đọc gom cót có ọt mơ hồi xa la chăn nâng sất ta sẽ mẹm có ọt mơ hồi phải hiên nâng sất ta sẽ mẹm có ọt mơ và tục tức nâng châu bần châu khăn và phân ná cô ọt mơ ai ọt thập mát ấy chẳng ọ nâng kia hai ta khu sẽ kê này chú của nhôm nâng ọ chú ọ thư ấy chẳng ọ hỏi cốt công thư phải hia công thư rồi dây tì xa những bạc luôn anh vậy đó và mà ọt thư giật kế chứ dùm đó thầm ai ọt giật kế bà giật kế không ai kia đây nữa ọt thư gió phải hia công thư cốt công thư bà là ọt thư giật kế ọt ấy gì bà là cứu thư giật kế ọt bán đến cứu nữa bây giờ đó bạn thư vi bạn này ôi mỗi thời chua chua là chạp bây giờ dây máu hạ khu giật kế chú cái xe vậy đó phùm ấy từ hối thức bồm hơi từ mình bồm dây hơi từ khi chúc giạt điện từ khi chúc quá tươi được ngon hối nâng từ khi tì pì hối từ khi tì bấy từ khi khlà hối nhôm đang khlà đấy nhôm khlà nó thò mà triệt ra khlà cứ cai từ đầu món cai khlắng à thà tầm na là hướng từ khi khlà mùi từ khi khlà nó từ khi đang thật cai vô cai cái mẹ tên là bắn áo bị đám sọc dương áo tầm màu thư bọn bị chạy buồn bọn khám áo cháy nước mọc cháy tăng bị sử bia mọc cháy tăng bị chan cháy tăng bị cái tên khám áo cháy bị vọt tăng ọ ở đó bị cháy khám áo bắt khám áo cháy cái tên bắt cái tên cháy sử bia bắt sử bia cháy chán bắt chán cháy kéo bắt kèo rồi dự kế thòm mán ta xe xo không à xe so chan nữa đã vô được ngon ao để chan vô được khu dự kế khá nâng sẽ được vô được ngon vô nước đẹp xanh nhà ta à nâng sực dự này chan vô ấy nó do tới này phải sợ do tới mình kết hương lục khu dự kế cho xe ta xe so ba chan ấy ắt đằng ngon ắt đằng do tới chia tục ngày cưới miền từ thiên mấy môn khu dự kế cho chan môn khu dự khí thì chan đầy tiền nó nhiều đó môn khu dự khí thì chan đầy tiền nó khu dự khí chứ bà hai đã được chan ảnh vậy được chan vượt để đào tiền mười tới đào mười ba tới khi là so vỗ bỏ anh mình đấy hồi bị đám dự phía lúc khu dự khí mà đám ai dự phía miếng nó nhiều dự phía sport là thông mà nó và đám đong chết tân miếng chứ miền đấy nhiều giờ dự phía tôi vay chan hôn hôn bày chan gì pì anh mà nơi cái lấy này anh ơi anh ta xây chương nó đang với anh nơi chăm vọt rồi ta xây chương chả đau tới tiên là sống đau tiên là sống miền đấy đau tiên là sống lên đạo món hôn bày chan gì pì rồi xa bên này mà chả bón lộp mờ tới cứu dự kỳ cá cho nó cần là khơi chán vay bay bản năng bậc khơi anh đã do chán bay cái ba bản án được không thà ở đây là mình chắc bọn ngày nó mục giờ phun được không
vẫn đã khơi được khu vực khơi khăng khăng hả khăng khăng thấy bày chán phần năng ở vào bậc khơi mình lôi chán một tiếng ngóp được bày bao man thân này rồi à đấy chán bày bày mà thân này rồi bởi bậc khơi anh lôi chán nó mình đang bao man thấy cả bà lần chắc nó nhiều anh đang khơi khai nó rồi khơi khai cái chắc nó nhiều cái đó thì khơi phải đám bày miền tra phần này ấy. Tục tập này hay nâng tục này gì này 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 và ta khó phải nâng sự bông vô rồi mà hạt ba này hồi cô ấy ma này cô cho nông vót nó xe ở xe cô cắt cho đúng không cô nó hồi phải đang xây xây phải đang địa sản lôi cho vót ấy vay vay là bốn sản phụt đó thì sao lại dùng thì thế phải đang hạt ba này chỉ còn cắt vót của ma này chỉ còn cắt vật của man bẹ muộn cả vật của man cù chồn vật của man phần thì khi nó thu đấy kịp thời cù dồn nó thu vay cù đấy ngay cái lệnh phơi này con lo cái lệnh phơi đặt túi đặt đặt tiền dồn đặt cái ráp của cù dồn đặt sới cù dồn đập chùa xe xa phố cù dồn điện miệt ấy đụ cù ở đấy thì khi hồi luôn đấy thì khi cãi lên cãi ở lại sốt à, nâng cứ sự khí khai nâng dùng khí khà, ở đâu phải sự khí mũi tiệt, sự khí mòn đúng, sự khí mòn nâng cứ dây chương bọt tăng về cha, hợp tăng về cha, hợp tăng về cái nạn cam mà hợp tăng về dây đầu chi đời, sốt thò mà vót nó đại khó mà khư, đại khó, hêm mệt. Hồi bà bà sẽ khí chúc cái hèm bình cho vọt. Dì ạ chè nó, ạ chè chè khó khúc cho vọt khúc cho dì. Và ạ chè thô nó. Sau tâm chè thô chè khó. Ả thma ngay muốn dì nó sốc ạ thma nó. Hồi dì nó hẹt đấy bàn thì khó mà chúc chứ. Đi thà Covid nó, hay Covid nó. Dì nó khó thiên. Đó phê mưa mưa, dì khó mạng. Thì khai kì tham chè sốt thô chè khó nó mó. Và chè khó. Và anh nó ăn xuống lên nhiều anh nó dịch khí chiếu quên rồi ban dịch khí khá ăn để nó dịch khí này mòn dịch khí mòn cứ giấy là chặt thó prab và xong sắt prab sâu từ khe bát prab sâu put được côn thom mà côn sang côn chế mà vọt rồi sâu cam mà bát đập cay như cam bay bị chế cam buôn chế mà vọt miền tư dây nào mùi rồi dây máu là bia tiệt đập thó là bia vì đây được ngon sao được vì rồi lúc do mà bua mà chạp cao rồi mà chạp cao địa so thì vật cô là tân nhé à, cho mà bố chạp cao địa so vẹ sò anh nó dự khí món này nó có nhiều khí món rồi ba dự khí chúng vô mà bố nó kết hợp vô mà vô bên nó từ tiệt miễn hiến thôi năng vinh chăng nhiều cứ tha mà cứ tha vì nấy của chê mà bắt anh này sợ đọc cam mà bắt đọc nên sẽ nên kẹ đọc sẽ khay giờ vắt chất sẽ phải ăn sâu tơ đôi tật nâng bao thèm bao bị mòn nhiều khi mòn giang bò bị đám cái thèm bao cái bật nâng bia việt đam khang hơi do từ lột tới bậc cao chỉ một na do từ pra bậc cao chỉ một cái lên mình giang nhom cái na cái này bậc thèm bậc nâng mau cái bao yếu xua bậc nâng chụp xua nữa thế bậc nâng cho nã chè bát thèm nữa thì chè bát thèm hơn thực khí nữa thì bên là ngay đấy kinh thực khu tisna thực bon tự lan thực khu thực khí cho mình ti thọ nó người một cái chọn ti vì nay chọn ti à vì thọ mấy cơ bản đấy phần như vậy bạn sẽ làm và mình chọn ti họ thọ rẻ rẻ và thọ rẻ rẻ lấy nghiệm mau mà hai anh đốt thay được hàng về đây để vinh việc đánh mọc ở phía môn mọc bì văn đến town state bạn phải hiện làng mọc ai cũng nên có thể hiện thôi mình chỉ nẹ khai tiếp nẹ hiện mình chẳng hữu là bởi nẹ hiện chạm sạp mình chẳng có thể hiện hai con nó khơi là sma đất đầy sma đất phía phụng phố bạn hiện mọc tí sna chỉ mùi khí nền đi mình chẳng mình xua đến xua cam bị thị bon cảm bị thi bon đề ban phật phật tới ngày nay về miết phật bỏ để sạt nâng cướp phước khướt đam phô thì phật
đàm bồ đề phật phong bồ đề bị sai nay phật bồ đề lưu tương lai tương quang đại phật bồ đề sát miền sự thiê một mom chia đặt là tầm cao tục chia bồ đề ni a than chia kêu cái lai sắc ca rẽ cơ rốt bồ chia pi phật bồ đề sát một ông pi tư trang phẩm bay mơ anh nốt thay rẽ mà nên nốt thay đầm miền này dụ cho hết nè đây mặt đây bộ Phật đại bộ ông miền bộ chôn 80 bậc bồ tát, rồi có bộ chôn 80 bậc ông trung rồng đốt khăn chôn căn parệ nà piền, bên chân cứ bộ ông phu tục cả kệ đề gia bộ môi chnam, hay bộ ông can nơi chia cửa kho mà thầy bộ buồn chnam, rồi trên đất bố phu tục cả kệ đề gia bộ môi chnam, hay tra đăng chia sắp bình nhốt tự nhiên nó cứ sai sập ram bậc bồ tát. Hãy bảo ông bà rẽ là biển tử. Hãy sát lúc nó còn nức khuyên thà. Bà sân cho bà ông trung cung thơ đầm miên nở lời. Cứ bốt bò để sát. Chỉ tu tư nước ban. Nóm phải chạy buôn. Nhọc tự bầu chia đo bà sà ma sàm bốt. Rứ có tư cử rúc tự ban thật sạp thô. Rồi bà sà ma sàm bốt. Ở chỗ bà ông bà rẽ là biển bắt tử hơi nì. Ta sát lúc ban ấy chỉ tư cử rúc cao chỉ bốn. Rất có miền vật thụ ấy khác để bảo ông trông bật đất sát than tục nông lục ni đang bây tục chia phải giói đoàn bản nông hơi nâng tìm bật đà ta miền vật thụ ở vây khác tên nó thái sống mà rạch tình yêu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Sa thu a vợ sao a nực thay rẻ mình nhẹ vẽ sân na hế cứ nhom cân na để bàn đáp nên được thay bỏ sai âm pi vật hộ để bỏ ăn trong bàn bắt đầu sát than tục ỏi sát lố cứ miên mà đâu sát lố hay đừng tìm bật lố nước bán cơ rục bàn để bật nâng cứ cao chìa bôn chìa cửa son nâng a sai đòi vật hộ thằng pram đối chìa bột bò để sát bàn đáp hơi bàn triệt tha miền Phật bà đề ma cứ tha rụp sanh của Phật hơi nâng đam tu thì bớt hơi nâng Phật thọ phẩm bền quan Phật thầm mặc khăn hơi nâng Phật chết đấy sầm rạp tầm con nơi Phật sợi được thiệt nơi cử vật hậu tương lai prom tem Phật sợi được thiệt chết đời
chẳng pram gia nâng hơi cư bà ông bàn bà đất sở thán tục đôi chìa sẻ bồn xâm rạp nây phút bò địch sát. Phần chân khi ông cơ nào cơ bàn chriếp hay ở nốt thái bàn lực mò giang bọc bài bán đất phương ở khi ông cơ nào rừng rất thích ngọt thì tiệt mình xua chả nít đòi phê về lý cô càng thì dục nạ tài hơi. Bình chân khi ông bình an lực thầy pram chấm nói chứng lực thầy môi dọc một xua tế cứ tròn đàm phút thì phật để nhôm phút bò để sát miền thầy thịa chả thật là nâng cứ đàm đàm phút thì phật phrom để phương khươn miền bạch rạch chân na nâng cứ là ọp phần nất na hãy nhôm cử dô khươn thà phật sầm ma sàm phút và ông trả cồng đàm phút thì phật nâng nhôm khá cổ nhiều thật thoại cùng đàm phù thì bất định ban thoại cùng prea bình chân khi ông cần ai chẳng lực nơi không chấm nói ni ông bị ắt từ nơi khlâm xa nơi đàm phù thì bất ni ta miền khlâm xa ắt từ nơi giang nát này mùi mùi mưa anh đột thể khi ông cần ai chẳng đăng ông bị rư rồi bọt đàm phù rư rồi bọt đàm phù chìa rư nước ban đây ta chỉ hết chia phải chạy chia phải chạy nó cứ tới bờ ông sầm đau dọc rư rồi bọt đầm phù nó tới sầm đau dọc thoa vây tới anh nội thế sôm rót thề đẹp chạm đẹp mọc của mùa thì khó đi, hoặc miền toàn thì sống đẹp đẹp mà.
Sa thuộc sa thuộc về đồ đấy chứ về đồ nốt thái và con chia chalat và con chia và sọc lòng sầm đành thó trong đại bàn chuộc nề và là chuộc nề tạ tới về thông còn ba đấy mà nhóm thông rộng đạt đấy và phần chân trong vần nán chuyện về riêng đàm phố phần to thì tiệt công an nghĩa rong tới nè tại bây chậm lại chạy chun nhiệt nhiều hỏi đạp mà hỏi lại khay khay đã bây chậm chọp nhau còn nã trong phải chạy xua xạ xua sầm nô từ hẳn nốt thế bần thêm từ tiên thà tớ ở vây tớ đã chỉ tua đã bắt đầu phủ mới sâu mà ra tình yêu mới điện cả lao sẽ cứ chật mẹ đã đốt thế bỏ sai âm pi tu đã bỏ đàm phố cứ sầm đầy tròn khăn phám đại bảo ông bàn miền
Vì chia mối cứ vì bà xà nà vì chia cứ bà ông khơi thà nực nông sọp sát nực nông trái phục ní. Mình ai chả nà mối kích hót âm pi nê bà trái lẹ thó cứ à nịch chán ca mà tiếng tốc khăn thì tốc à nát tá. Mình bên chìa bọc luôn à nịch chìa tu rồi bọc đàm phù bánh được nhông bà nà chọn xua nó thái bà to để tiền. Bộ đàm phù bình bên miên thờ rư hình đăng ngày nà. Và mình miên thờ tu hút đàm mình á vì thơm miên về tới miền mê cho tiết nó ta ở với chị mê đàm bố bởi vì priệp thiệt từng thó rồi bọc vào xàm bốt ở với chị mê đàm bố rồi thầy sâu mà đã tên lìa xa thu phát tế bỏ vô trạng hà thề ra các chúng ta ách xù rưng xù tu á tu ở con mẹ nhất nhau cả mẹ và trên nhất nhau tay thầy tự bố kịch rưng nghe mẹ cổ chân thật thả ná nhất nhau cả tự bố kịch rưng bọt เชกาวเชกาวกะลาวเซอนุทัยบ่าวมีสิกรัยฉลียวฉลาดมีปัญญาปัดประกอบแม่นอนุทัยนี้ขมิ้งรูปก็ขมิ้งปัญญาก็ฉลาดภิโพธะในวัยขมิ้งคือปัญญานั้นถึงฉลาดอย่างนั้นอยู่บัญจังอนุทัยปรัตถะภิโพธะดำปูก็มีฤทธิ์ระบอดดำปู hãy về miền tu là bọt đàm phù hãy mà đòi chân lại tịt bày lấy cò phải chạy thà đàm phù phải thơm miền mê hà nội thay thà mê đứng thì chạy rồi chân quy thì chạy đó chùa ca lũ ọt bàn xua mê phù nâng sạch bà lò khó quy mê phù xì phê chạy cho tiệt và chân dây ở khlây máu cứ đây bà ông bàn vị chia bấy cứ a sở vẹo kỳ dạ vị chia và ông khơi bị cha ná chìm phố và đánh chạy sở mô ba tử thọ thật đọc bì nâng hơi cứ chia ạ nở lòng chia nệp bạc nở lòng và chết nâng phật đói và ông có khơi thà hẹt phải cháy nó mới và ông cao hết nâng viên vật tử xong xa khuyên tì bình chọc nâng ạ sáy mốc
âm phí và đánh chạy sở mộ ba tài thó cứ miên là vị trí chỉ thẳng đầu nâng cứ nhôm bàn trí rìa bách thá và đánh chạy sở mộ ba tài thó được đọc biết đơn nó thay sâu bánh mạnh chẳng bị bà lây nhiệt nhôm cùng ai sẽ đạp bàn nâng sầm đáy dọc mấy tự bọc đàm phô mấy đàm phô vẫn là đàm phô mình mênh miên là mấy chứ nó thể vì miên tăng sát và miên tập ca thế nào vì miên ca phô hay vì miên sát phô được tiền hay chó chấm phô này sát phô hay là ca phô hay là nông này phật thó tớ sầm đáy dọc thó ấy tên là thái sông ra tên hiền สาธุอนุทัยดำเนินอายุการบอกสลายปณิธานอนุทัยโยธายกไปโยมนะบกมติยกนั้นสายอนุทัยคือถ้าพกาในจมพูในพกาให้หนึ่งสลักระบอกดำพูอนุทัยบานปิจิธาสมได้โยมโปติโปธิปะไคยะทอtang sam sap pampal praka keu mien sate prathan 4 samuppathean 4 atthibat 4 antri 5 palak 5 phujangka 7 mek prakop de ang 8 hai nang lokottara tho 9 keu mek 4 phal 4 napien 1 va chang keu poti pakhaya tho tang on ni ai keu tok doy chea slak po rue ko doy chea ka robos po ni keu thaพระองค์บานมีนอ๋อยมีนสลักมีนแห่การคือสมใดตรองพระองค์ตรัสดังในโพธิปัจจัยทอแต่งสามสับผมเปิลประการนั่งเองจังคือสมโนจังคร้อยสู่ปัจจัยอนุทัยประต่อติดเหตุอีโพธิ์ดำเชื่อมมันมีนแต่สลักมีนมีนการติดแต่มีนการเทิดแต่มีนแพร่เจ้าอาวัยก็จะตัวแพร่ระบอกดำโป้อนุทัยโสมรัตเนียลายออกแล้วโผล่ได้นะเนี่ยๆแต่คือลายแล้วตาโผล่อ่ะลายโผล่ชื่อประเภทลายประเภทอย่างสมเป็นสัตว์เราท้องซีของมันบาดนะเนี่ยๆแต่ลอดของใหญ่ขึ้นมาอยู่นะตามเราท้องปึ๊ดเป็นรถติดปั๊ดไปสุดซีคลายเลยนะนะเนี่ยๆก็ที่เกี่ยวกับนัวและสุขโดยดาบการทําไมเยอะตลาดนะนะเด็กโผล่ประเภทต่อคลายตรงนี้ตรงนี้มาถึงตรงนี้ตรงนี้เรื่องนี้ตัวเฉลี่ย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 ตัวเฉลี
សាធុសាធុអវសោអនុថរៈមនវៈសោណាំងសោណាហេឥឡូវខ្ញុំកណារិបានស្ដាប់នៅធម្មទេសនារបស់ព្រះនុថរៈដែលបានបញ្ជាក់យ៉ាងហោហែក្បោះក្បាយទៅលោកទលីគឺថារបស់ជ្រៅឲ្យទៅជារបស់រយ៉ាអញ្ចឹងគឺញាតិញោមគឺផ្លែផ្លែពូគឺសព្ទដៅយក ព្រះលោកត្រាស់ដឹងនៅចតុរាអរិយសច្ចៈទាំង4គឺទុក្ខសច្ចៈនោះគឺបានទុក្ខ12កងសមុទយសច្ចៈនឹងបានដល់តណ្ហា3ជាហេតុដល់វិការទុក្ខហើយនិរោធសច្ចៈនឹងគឺបានដល់ព្រះនិព្វានហើយមគ្គសច្ចៈគឺបានដល់ផ្លូវជាដំណើររួចចតុក្ខទាំង4នេះបើអញ្ចឹងយើងបានជ្រាបវិញខ្ញុំចង់សុំថាម្ដងទៀត គឺយើងគឺតែហេតុឬរបស់ដើមពោធិ៍នឹងគឺបានដល់ពុទ្ធកាលកៈធរគឺបារមីទាំង10មានទៀតបារមីរហូតដល់ឧបេក្ខាបារមីនេះគឺបារមី10ទុកដូចជារឹសរបស់ដើមពោធិ៍ហើយតួរបស់ដើមពោធិ៍គឺសំដៅត្រង់ខណ្ឌ5ជារបស់មិនទៀងសន្តិហោ រិរិយកាយពុតិស្អុយរូបកណិតខាងជាសម្បុកនៃរូបពុកផាំងកូនាំងទេជារបស់ពុកហុយទៅវិញទាំងអស់នេះជាតួរបស់ដើមពោហើយចំណែកខាងមែកពោគឺសម្ដៅត្រង់បដិច្ចសមុបបាទធរទៅ12ហើយចំណែកខាងស្លឹកនិងផ្កាសម្ដៅយកនៅពោធិបក្ខិយធរទាំង 37 ប្រការ ហើយចំណែកខាងផ្លែពូគឺសំដៅត្រង់អរិយសច្ចៈទាំង 4 សូមអនុមោទនាដូចនេះគឺធម៌ទេសនាដែលបានសម្ដែងជារបៀបបដិបុច្ឆាវិសិជ្ជលាននេះក៏សមគួរដល់កាលពេលវេលានិងបញ្ចប់នៃបទធម៌ទេសនាតែប៉ុណ្ណោះចុះដោយពេលវេលាក៏កាន់តែយប់ណាស់ទៅហើយបើដូច្នេះគឺសូមប្រមុំប្រមូលបញ្ញារិយសី គឺកំណត់បន់ទាំងឡាយដែលកើតឡើងអំពីធម្មទេសនាមយៈបន់ដែលកើតឡើងពីការសម្ដែងនៅបទធម៌ទេសនាធម្មសវនៈបន់ដែលកើតឡើងពីពុទ្ធបរិស័ទប្រកណាគ្រប់ព្រះអង្គដើម្បីស្ដាប់នៅបទធម៌ទេសនាបត្តទានៈក៏សូមបែងចំណែកនៅកុសលផលបន់ទាំងអស់សព្វពេញញាតិភិដល់ពពួកញាតិ ដែលជាបព្វការីជនទាំងឡាយមានមេត្តាបិតាជាដូនជាតាមាញាតិកាទាំងប៉ុមពើសន្តរបស់នៃពុទ្ធបរិស័ទហើយក៏ទទួលក្នុងទីឯមហាមង្គលដែលបានលើកតែងតាំងពិគ្រូចាប់អធិការនិងបុណ្យឆ្លងដើមពោធិ៍ព្រឹកខឿនពោធិ៍ព្រឹកព្រមទាំងឆ្លងនៅសម្បត្តិផលទាំងឡាយផ្សេងៗសូម ញាតិរបស់ពុទ្ធបរិស័ទមកទទួលផលបុណ្យថ្ងៃនេះផងហើយម្យ៉ាងទៀតផលបុណ្យដល់មហាសិជ្ជានាឱកាសថ្ងៃនេះគឺថាលើកតម្កើងតែងតាំងពគ្រូចតិកាដែលជាបុណ្យដ៏ធំធេងនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានាឱកាសពេលនេះគឺពុទ្ធបរិស័ទព្រមទាំងលោកអាចារ្យគណៈកម្មការគឺមិនបានបំភ្លេចចោលចំពោះព្រះវិញ្ញាណខន្ធ
ពគ្រូចៅអតីតបច្ចវតិកាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសគឺព្រះអង្គប្រធានដែលព្រះអង្គបានធ្វើអនិច្ចកម្មទៅនោះសូមនៅបច្ចវតិកាអតីតគ្រប់ព្រះអង្គលោកអាចារ្យព្រះរូបនិងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានជួយឧបត្ថម្ភកសាងនៅវត្តនៅពុទ្ធសាសនៈរាំងសីនេះដែលបានទៅជាវត្តនៅមានសោភ័ណភាព វត្តធំដុំទលំទលាយដើម្បីតំកល់ទុកជាសម្បត្តិនៃពុទ្ធសាសនានេះពេញចឹងគឺពុទ្ធបរិស័ទដែលបានមានជីវិតរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះក៏មិនអាចបំភ្លេចចោលនៅកណោបការៈចំពោះនៃអតីតបច្ចាធិការឬក៏អតីតលោកអាចារ្យគណៈកម្មការនិងពុទ្ធបរិស័ទរបស់សកបាសិកាដែលជាអ្នកជាឧបត្ថម្ភពីដើមមកប៉ុន្តែគាត់ស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅ ក៏ក្នុងថ្ងៃនេះសូមមេត្តាមកទទួលចំណែកបុណ្យដោយសេចក្តីសោមនស្សផងចុះហើយប្របានទទួលហើយក៏សូមឲ្យបានរួចទៅដោះចៈទីតថោកទាបបានដល់ទីខ្ពង់ខ្ពស់មានឋានទេវៈបរិយាជាដើមដែលជាឋានប្រកបដោយរតនៈផ្សេងៗនោះព្រះអង្គលោកអ្នកបានទៅកើតទីខ្ពស់ទីប្រសើរហើយក៏សូមបែកភ័ក្រពេចពលមិលមើលឲ្យពោជ័យសពសារិកាដល់ពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូប បញ្ញោមសម្រាប់ក៏សូមឲ្យចិត្តទលក់បញ្ញោមភ្លក់សូមឲ្យចិត្តឆ្ងាញ់បញ្ញោមឆ្លាញ់ចិត្តល្អសូមកុំឲ្យស្គាល់ក្រស្គាល់តែពីមានបានសម្ដេចមគ្គផលទៅនិព្វានកុំឲ្យសញ្ញោមតាមម្នាក់ឡើយមានតម្រេះដូចនាងអមរាមានបញ្ញាទីប្រមហោសុតមានរិទ្ធទីប្រមហាមុគលៀនចេះចាំធាត់ទីប្រមហាដនមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនដូចជាអនាថបណ្ឌកសេដ្ឋី មានរូបរាងល្អប្រកបដោយបញ្ញាពិតកល្យាណីដូចជាស្ត្រីនាងពិសាខាឯកជាតាំងបតិតាំងតមហានខពមេវៈសម្មិឆន្ទោសេចក្តីបំណងផងប្រាថ្នាអំពីពុទ្ធបរិស័ទសេចក្តីប្រាថ្នាពីប្រកណាគ្រប់ព្រះអង្គយ៉ាងណាគឺសូមឲ្យបានសម្រេចនឹងពោទាំង៤ប្រការនិងសម្បត្តិ៣ប្រាថ្នាពោណាសម្បត្តិណាក៏សូមឲ្យពុទ្ធបរិស័ទ គ្រប់រូបបានសម្រេចហើយសូមឲ្យប្រកាសណាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសម្រេចទៅដោយសម្បត្តិ៣និងពោ៤ប្រការនេះសំតាមសេចក្តីប្រាថ្នាក៏៣គ្រាមគ្លៀតឡើយហើយយ៉ាងធម្មទេសនារិបធរទេសនានេះអហង្គគឺខ្ញុំកណាថ្មាភិយភិយសិតាបានសម្ដែងជារបៀបបដិបុច្ឆាពិសេចជានីសម្មតាក៏សន្និមត់ថាចប់តែប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង